Di parumaenmon, di na laho pasahathon ulos pansamot, ulos na ganjang jala sitorop rambu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam tu ganjangna umur ni ibotongku, asa boi mamudamudai non boru nami on, ima parumaenmon. Songon torop ni rambu ni ulos on ma ito, torop ni pinomparmu tu joloan ni ari on. Ate, tetap, Bapak. Jadi songon i ma di ho na mamboru, ate. Martambatamba las ni roha, ate. Apalagi ai hutanda do nang singkop sisebang. Hira holan on nama pikiranmu, ate. Jadi mungkin molo nang singkop, ate, angka sisebang. Iya. Sahat ma naeng na siningka ni roham, ate. Iya, tangiang nami ma i, asa anggiat tutu lam dipasupasu Debata. Jadi songon i ma didok ulos pansamot. Asa anggiat ma marhite ulos tu sadari on, mansamoti na uli ma ho, mansamoti na denggan tu angka pinomparmu, ate. Lumobi ma nian tu parumaenmon. Poso do be on, pos roha. Nah, leleng jolo nami, anggo on pasahaton nami ma tu jolo. Nah, da. Didik ma i mangan. Iya. Molo diajari ho burju-burju do. Ndang na pola olo mangan. Iya. Jadi songon i ma na borungku. Asa sahat na uli na denggan on, ate. Hata ni na matua mandok, dolok ni Purbatua manatap tu panamparan. Horas ma ho na borungku sahat tu na saur matua. Jala di haliai pomparan. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahaton nami ma ulos pansamot on. Sahat ma ho na borungku tu panggabean. Mangihut ma nang parhorasan. Musik. Halianhon ma tolu hali baru.